Living Torah is made possible by the Print House. This disc has been dedicated in honor of our dear Rebbe and his shluchim around the world by Rabbi Laibl and Goldie Baumgarten, Lubavitch of the East End, and Chabad Lubavitch of the Hamptons. This program has been dedicated in loving memory of Rabbi Tzvi Hirsch Chen, Yahrzeit 4 Tammuz, by his sons. The hallmark of a true Jewish leader has always been the ability to find the merit within every person, even when no one else can. A conclusion of Talmud Tractate Chagiga, delivered by the Rebbe on his father's yahrzeit. האט זיך פריער גערעדט אין צוזאמענהאנג אויכעט מיטן יארצייט וועגן דעם ענין פון הפצת היהדות התורה ומצוותיה, און טון דאס אין אן אופן אן הגבלות, ניט רעכענענדיג מיט קיינע אויב ומתנקם, מיט ניט רעכענענדיג מיט קיינע שוועריקייטן. וואס בכללות איז דאך דאס, ווי דערמאנט פריער, הייבט זיך דאס אן פון חינוך, פון חינוך עצמו, און חינוך פון די וואס געפינען זיך ארום אים, פון קטנים בדעה, על אחת כמה וכמה די וואס זיינען קטנים אויכעט בשנים, וואס בשעת דאס ווערט געטאן מתוך אהבת ישראל. איז אָט אָ דעמאָלט ווי און די אהבה איז ווי ס'דאַרף צו זיין כמוך, וואָס דעמאָלט איז דאָך דאָס אָן מדידות והגבלות, בפרט נאָך ווי דער אַלטער רבי זאָגט אַז ואהבת לרעך כמוך איז דאָס חד הוא מיט ואהבת את הוי' אלקיך, ווי גערעדט כמה פעמים און שוין אויכעט געדרוקט אין די שיחות פון רבותינו נשיאינו. איז אָט אָ דעמאָלט גייט דאָס אויכעט די הפצה ניט רעכענענדיק זיך מיט קיינע הגבלות, און מען טוט מתוך אהבת ישראל און מתוך די שליחות הקדושה פון חינוך על טהרת הקודש אין די עניינים פון תורה און תפילין, וואָס הוקשה כל התורה כולה לתפילין ווי דערמאָנט אויכעט פריער אַז דאָס איז מען זעט דעמאלט אז שם הוויה נקרא עליך, ומזוזה וצדקה ובית מלא ספרים יבנה וחכמיה, און דאס וואס איז פארבונדן במיוחד מיט נשי ובנות ישראל אויסגעטיילט אין דעם דער ענין פון נרות שבת קודש ויום טוב און טהרת המשפחה, און אויכעט כשרות האכילה ושתיה. כמדובר כמה פעמים די עשרה מבצעים, וואס דאס ווערט די הכנה קרובה בשעת מען טוט אין דעם מיטן גאנצן שטורעם צו דער שירה העשירית, דער שיר חדש, וואס דאס וועט זיין בגאולה האמיתית והשלימה, ווי געבראכט אין פון מכילתא אין תוספות און אראפגעבראכט אין מדרשים. ובכמה וכמה מקומות בספרינו הקדושים, וואס דאס איז דורך דערויף וואס מען שטעלט צוזאמען די אלע צען סוגים אויף וועלכע אידן טיילן זיך, פון ראשיכם ביז שואב מימיך. און מען מאכט פון זיי דורך אהבת ישראל א קהל אחד, ווערט דערפון דער קהל גדול וואס יבואו הנה במהרה בימינו ממש בארצנו הקדושה. וואס דערפאר איז אויכעט בהמשך להאמור לעיל בנוגע צו א סיום אין תורה. דער סיום פון חגיגה אין משנה און דערנאך אויכעט אין גמרא האט אין זיך א צד השווה, וואס דער סיום אין דער משנה פון חגיגה איז בנוגע צו דעם ציפוי פון די כלים שבמקדש, מזבח הזהב, מזבח הנחושת וכיוצא בזה, וואס זיי זיינען ניט מקבל טומאה. דערפאר וואס זיינען מצופין בזהב, און ווי די גמרא טייטשט אין דעם די שקלא וטריא, צי דאס א טעם לצד זה. אז דערפאר זיינען זיי ניט מקבל די מסקנא אז לכאורה דערפאר האבן זיי יא געדארפט מקבל זיין, נאר דער ציפוי איז בטל לגבי המזבח לגבי הכלים. וואס על כל פנים די נקודה אז דער סיום אין דער משנה איז בנוגע צו ציפוי פון כלים, און ווי דער ציפוי איז בטל צו די כלים. על דרך זה אין דער סיום אין דער גמרא אין מסכת חגיגה רעדט זיך אויכעט וועגן דעם ציפוי פון מזבח הזהב, וואס ער האט מגין געווען אויפן מזבח הזהב, אף על פי וואס ס'איז געווען מער ניט ווי א עובד דינר זהב, און ער איז געבליבן גאנץ, ס'האט אים ניט דורכגעברענט די דאס וואס מ'האט דארטן געברענט דעם אש תמיד, בפרט אויף מזבח הנחושת אויכעט על דרך זה מזבח הזהב, און דערפאר אפגערעכנט אין א מעשה הוא העיקר אין עבודת השם, אז אפילו ריקנין שבך, א איד אין וואס פאר א מעמד ומצב ער זאל ניט שטיין, ביז וואנעט אז תורת אמת רופט אים אן ריקנין, זאגט מען אז זאל מען אל תביט אל מראהו, וואס ער איז א ריק, זאל מען וויסן זיין אז ער איז מלא מצוות כרימון. נאר מראהו איז וואס תורת אמת און תורת חיים הוראה בחיים רופט אים אן ריקנין, וואס דער פירוש בפשטות איז אז ס'איז דא די מלא מצוות כרימון, זעט מען די גרעינים אין דעם רימון זענען טאקע ממלא דעם רימון, מען זעט אבער קלאר צווישן דעם גרעין און די קליפת הרימון איז דא א מחיצה און אן אפטיילונג. יעדער גרעין אדער עטליכע גרעינים צוזאמען זענען אפגעטיילט פון דעם עצם הרימון וואס דאס איז די קליפה שלו דער רוב הרימון, און מען זאגט אויף דעם רימון אז ער איז מלא פון גרעינים. וואס דאס איז בדוגמא ווי דער ציפוי וואס ער איז בטל לגבי המזבח, דערפאר וואס ער איז דערפאר וואס ער איז א דבר הטפל, דערנאך זאגט מען אבער אז דער ציפוי איז של זהב און דער מזבח איז של עץ, ער איז מער ניט ווי מצופה זהב, און ווי אזוי ווערט ער אנגערופן? ווערט ער אנגערופן מזבח הזהב. וואס דאס איז בדוגמא ווי מען זאגט אויף ריקנין שבך, וואס לכאורה איז דאס מער ניט אן עץ וואס קען אין אים זיין ריקבון רחמנא ליצלן, און מען דארף האבן די מעלה פון כלי קודש והמקדש אז דארט איז דאס ניט געווען שייכות. אה, וויבאלד ווי אזוי איז דאס, וויבאלד אז זיי זענען מצופה זהב מלא מצוות כרימון, פארגלייכט זיי די תורה צום מזבח הזהב, וואס נקרא על שם הזהב. וואס די נקודה משותפת כאמור איז, אז דא רעדט זיך וועגן א ענין וואס לכאורה טפל לגבי העיקר, אף על פי כן איז דאס תופס מקום, אמת טאקע ער איז בטל לגבי הכלי, צוזאמען דערמיט ווערט דער גאנצער מזבח אנגערופן על שם הציפוי, און דער ציפוי איז מגין אז דער עץ שבמזבח זאל בלייבן גאנץ. בשם כל אנ"ש החסידים והתמימים און גוטע פריינט, בני ובנות ישראל וכל אתר ואתר, זיין זיך אלע משתתף אין דעם ברכה און משלוחותיו כבדינן, בענטשען דעם רעבן ער זאל זיין געזונט פשוט און רוחניות און גשמיות און זאל קומען ברענגען ממש משיח למטה נאו. וידבר אדוני אל משה לאמר דבר אל אהרן ואל בניו לאמר קץ תברך את בני ישראל אמור להם יברכך אדוני וישמרך. לפניך. אמן. וישא אדני פניו אליך וישם לך שלום. אמן. שמח שמי על בני ישראל ואני אברכם. אמן. מען פארבינדט זיך אלעמאל מיטן טאג אין וועלכע א גוטע זאך פאסירט, ביז וואנעט אז דער גאנצער טאג ווערט אנגערופן יום זכאי. פון מזכירות פון רבין זאל געזונט זיין האט מען געבעטן איבערגעבן אז אזוי ווי די קונטרסים וועלן באלד אנקומען וועט איצטער זיין א הפסק פון לערך א פערטל שעה און נאכדעם וועט דער רבי זאל געזונט זיין געבן יעדן איינעם בידו הקדושה דעם קונטרס מיט די געלט אויף צדקה. כאמור לעיל געפינט מען זיך אין דעם כח פון ירחא תליתאי אין יום פון 28 בו ביז די גאולה בפשטות, וואס דער פשט איז דאך ווי רש"י טייטשט אפ אז צוזאמען מיט פשוטו של מקרא איז דארט איז דא די ענין פון סודות התורה. היינט האבן מיר געהאט פאר כולל חבד איז געווען א ברעקפעסט און דאס איז געווען דער אורח הכבוד ר' שלמה קטן און ס'איז געווען זייער הצלחה'דיג ברוך השם. יא, איר דערמאנט נאך נעמען. ס'איז געווען יא נאך קטן און דוב פרענקל. און אלע דא. השם יזרח לכבוד תורתו אורך ימים בריאות והצלחה וכל טוב. וכבר נתבשרת בטוב כאברכה מברכיך בברכתו של הקדוש ברוך הוא שהיא תוספת מרובה על העיקר ובשורות טובות ותהיה ברכת לא קטנות אלא ברכת גדולות. תהיה ברכת הדיוט. שלום אדוני. ברכה והצלחה, בשורות טובות. זיין נאמען איז יחזקאל. יחזקאל איז דער טייטש אז ער איז שטארק מיטן אייבערשטנ'ס הבטחות. קען מען דא אפטייטשן יחזקאל. יחזקאל, יחזקאל. אז ער זאל האבן גוטע בשורות און שטארקע בשורות. אמן. עס זאל זיין בשורות טובות. דאס אריינשרייבן אין די צייטונג אז איך האב הנאה דערפון, מען דארף לכל הפחות באצאלן די סעלערי. און זיין בשורות טובות. געוויס האט א הלל שליט"א א ראשי תיבות המתמסר לכל לראש. צו דאס איז א צו טוהן זיך פירן אזוי. און בהצלחה רבה און כתיבה וחתימה טובה. היינט איז זיך היינט אייער דינער. אונזער דינער. יא. בשורות טובות, הצלחה רבה. ווי הייסט זיך יוסף? יוסף מנחם מענדל. געוויס וואס די טייטש פון יוסף איז אז וויפיל מען גיט איז שרייבט ער מען דארף מוסיף זיין. Mr. David Mintz is founder and chief executive officer of Tofutti. We went public in, uh, in December of 83, and there must have been um, 3, 4 years later, maybe 87, something like that. I get a call from uh, the chairman and president of uh, the uh, Ralston Purina, which is one of the major uh, grain companies and uh, very big company. You know, they, I believe at that time they were over $40 billion in sales and uh, been around for a couple hundred years. And uh, they said they would like, very, the president says, I'd like very much to have uh, lunch with you. I said, oh, I'd be honored. I said, when would you be in town? He says, well, I thought we'd uh, have it today. I says, well, are you in town? Says, no. I said, I'll send a jet to pick you up. I says, oh, I said, that'd be an honor. And when would you like to arrange that? He says, well, it's around 10 o'clock now. What do you say we make it for 12 noon? I'll have a jet pick you up at 12 noon. I said, oh, and okay, we'd love to do that. And so then I felt, let me take along someone else with me. So I decided I'll take along my chief financial officer at that time. And he, of course, is willing to come along. So then we drove out to Teterboro Airport, which was maybe 15, 20 minutes away from our company, or a half hour. And it was like maybe less than an hour. We were in St. Louis. And then the limousine's waiting. They take us up to the tower. I think it was like the 50th floor of the, and that was the penthouse office. And the whole office is only glass. You can see four walls of glass. It was amazing. I've never seen. And a gentleman, a very elderly gentleman, comes along and he says, I'm the chairman. I'm pleased to meet you, and so on. I don't remember his name now. And it was my associate, Mr. Mel Cole, my chief financial. Anyway, sitting talking, and he said, what would you like? I know you're kosher. And they said, we have some tuna. I said, no, I'm okay. Just have a drink, it'll be fine. Diet Coke, that's what I lived on. And he said, well, we'll make it, we won't waste your time. It's just to tell you why I've asked you to come to join us. And it was just him alone and with us. And he said, I'd like to make an offer of a minority interest in your company. I'm prepared to give you a check for $20 million to start. And this will be a minority interest in your company. So my associate at that time, when he heard this, he almost couldn't catch his breath. And I was very taken back. I says, oh my goodness. And I says, you know what, let me, of course, I said, let me discuss it with my board. And I said, I know you're a public company. We're very much, very much interested in your company, and we'd like to start and get them. So the first thing I did was call the Rebbe. And I asked Rabbi Groner, please, this is what he asked. He says, okay, I'll ask the Rebbe. And meanwhile, put it down on paper, and we'll have it on record that he gets back to me in a couple hours later. The Rebbe, this is what the Rebbe said. Again, he said, B'shum oifen nish. Absolutely not. He said, it's very nice, the offer, but it's not for you. Because if it's good for them, it's much better for you. If it's worthwhile for them to invest the $20 million, it's much more worthwhile for you. So I went to, we had a board meeting, I think, the following day, and we called a very quick meeting, and they're very excited about it. So as well, he said, oh, that's, a, and they're exploring it. So, gentlemen, before you go any further, he says, I'd like to tell you how I feel about it, and whether you agree or not, this is what I decided, with all due respect to the board, that I'm going to turn it down. So everybody jumped up. He says, what are you, out of your mind? What are you talking about? This is a golden opportunity. What's with you? He says, you got fever? Or what? And they couldn't understand why I'm turning something like this down. And he said, what are you doing? He says, this will lead to... And it so happened that the Rebbe said, B'shum Oifen, and I followed that, and I had to, they thought that I lost my marbles, and they couldn't understand the board. And these are professional. And then I have the outside investor, the director rather, and they said, this will be the laughing stock in the market. I said, what's your reasoning? The reasoning is that later on, I had to give some sort of reason why. He says, well, I don't feel comfortable. He says, yeah, but you have to take the advice of the experts. I says, well, with God's help, we will do well without that. And later on, it turned out, they came to me and they said, how did you have the foresight to know, because they did more research on it, and these are very professional people, that the companies like Ralston Purina or Kraft Foods or major, major companies, especially the Ralston Purina is notorious. They buy small companies, or they get an investment in there, and then to them this is like a toy. And after they see a toy, they like to try it, they take it for a ride, this and that. And then after a while they lose interest, and then the company becomes, becomes, it just, it just disappears. That's the history of these major companies. They buy toys. So them $20 million is a joke. I mean, it's like, it's like play money. And I mean, if a company is doing over 40 billion in sales, they say, let's buy this little toy that looks like a trinket. And God forbid, it would have been very detrimental. So I said, how did you have the foresight? Again, I says, I put my trust in Hashem, and this is the thought I got, and they couldn't get understand. So I mean, I couldn't go in to explain that the Rebbe told me this and that, because they couldn't comprehend that. So. With materials from the Living Archive, established by the Rohr Family Foundation. Video collection preserved by Benjamin Federman in tribute to his parents.